Үтүө күнүнэн баргытыгар киирбит дьоҥҥо махтанан туран, өссө биирдэ бу кулун тутар 15 күнүгэр Академия Успех вместе 17 сааһын туолбут күнүнэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ уонна сыл аайы бу кулун тутар 15 күнэ биһиэхэ кэрэ-бэлиэ күн буоллун диэммин олуһун баҕарабын. Мин аатым Сардаана Петрова, төрдүнүс саастаахпын, түөрт оҕолоохпун, кэргэннээхпин. Бэйэм буолан учуутал уонна социальный педагог идэтин бүтэрбитим. Билигин индивидуальный предпринимательбын. Оҕолору оскуолаҕа киирэллэригэр бэлэмниибин уонна оттон начальный класстары оннук ыламмын дьарыктыыбын. Сөп, бэйэм онтон куоракка Дьокуускайга олорбутум ыраатта. Уонна бэйэм туспунан кэпсиирбин көҥүллээн, ой, эрэр. Сөп, гыныахха. Бу академияҕа кэлбитим балтараа сыл буолла. Балтараа сыл буолла, биллэн туран, доруобуйабынан манна кэлбитим. Уолум 9 сыл анараа өттүгэр уолбун төрөппүтүм, төрдүс оҕобун. Ол кэнниттэн доруобуйам айгыраан, наар сытан тахсар буолбутум сөп. Ый аайы обезболивающай парацетамол диэбит курдук да, онтон спазмал, анальгин, онтон кэнники олох мииккэ көһөммүн ый аайы наар аптечкабар бэйэбэр сылдьар этэ обезболивающай. Сөп. Ол курдук 9 сылы быһа сырыттым ыалдьан. Уонна оттон мин дьолбор 2 сыл анараа өттүгэр Туйаарабын көрсөммүн бу Күн Боотуровна кулуубун биһиги уйулҕа үөрэтээччибит Күн Тыгыйык бу кулууп тэрийэ сылдьан Туйаараны көрсөбүн. Онно Туйаараны кытта билсэммин, эмиэ түөрт оҕолооҕун билэммин, учуутал идэлээҕин билэммин, хайда эрэ наһаа чэпчэкитик сылдьарын көрөммүн, олус энергиялаах, олох көтө сылдьар киһи курдук көрдөхпүнэ, бэйэбин тэҥнээн көрөбүн кинини. Уонна дьэ ыйыталастым. Туйаара үчүгэй кэпсээтэ, бу маннык клеточнай ас баар диэн, Бу аһынан бэйэтэ эмиэ олох ыалдьа сылдьар кэмигэр булбут аһа эбит. Уонна оттон хайдахтаах абарана сылдьарын миэхэ сырдаппыта. Онтон мин биллэн туран араас өттөн ылымматаҕым. 6 ыйы быһа кинини кэтээн көрдүм. Инстаграмыгар, Ютубугар көрөбүн. Онтон дьэ сананным, хайын заказтаатым бастакы продукциябын. Левпын. Онно, онно логистиката түргэн баҕайыта дии, доставката түргэн баҕайытык кэлбитэ. Онно дьэ сиэн бардым, аһаан бардым. Биир-икки ыйынан төбөбөр баар улахан баҕайы шишкалаах этим сөп. Онтукам кыччаан барда, тэстэн барда. Аһа. Ол оҕолорбор көрүҥ диибин, ону маннык туох тахсар, уу кудук тахсар. 15 саастаахпар наһаа улахан маны хаамыска кэлэн түспүтэ төбөбөр. Онтукам кыччаан барбытыгар олуһун соһуйдум. Хайдах бу урукку баҕайы травманы кини бу аспыт буларын сөп. Онтон кыралаан ол төбөм ыарыыта кыччаан, мигреним кыччаан барда. Уонна 8 ыйынан миэхэ биирдэ дьэ үчүгэй результаттар кэлэн барбыттара. Сөп, ыраазы буолбатах. Баҕар мин олох кыра капсулаттан хаҕалаабытым буолуо дозатыттан. Ол 8 ый кэннэ дьэ ый аайы ыалдьар ПМС да, мигрень, ол төбөм ыарыыта суох буолан хааллылар. Сэниэм киирдэ. Сөп. Онтон ол ууну да испэккэ сылдьыбытым буолуо. Дьэ, наһаа үчүгдүк утуйар буолан хааллым. Сөп. Оннуттан дьэ ол тугун хайаан бардым. Онтон көмөлөһөрүн дьэ бэйэбэр чувствуйдаан бардым. Онтон сыл буолбутун кэннэ маммографияҕа түстүм. Сөп, маммография буоллаҕына, мин буоллаҕына кистозно-фиброзный мастопатиялаах этим. Онтукам уже уонтан тахса сыл буол эрэйдээбитэ. Уже чувствуйдаатаҕым дии, хайдара үчүгэй баҕайы курдугун түөспэр. Онтукам бэрэбиэркэлэнним уонна дьэ эттилэр, "Хуох" диэтилэр. Бу мастопатияҥ кистаҥ хуох диэтилэр. Ону олус диэн соһуйдум. Хайдах диэтим аны. Тыл аайы почти бөрүкэнэр буоллаҕым дии. Баар баар дииллэр, онто билигин суох буолан хаалла. Уонна то сразу Туйаараҕа эрийдим да суруйдум да өйдөөбөппүн үөрүүбүттэн уонна дьэ махтанаммын бу аһым олох кырдьыктаах олох хайдахтаах көмөлөөҕүн баһыыбалааммын оттон махтанным. Сөп уонна оттон дьоҥҥо барыларыгар көмөлөһүөхпүн, кэпсиэхпин наһаа баҕардым. Сөп. Бу күһүн этэ. Онтон уолум буоллаҕына эрэл 10 саастаах, 11-игэр сотору 11-ин туолуо. Аҕыйах сыл анараа өттүгэр бронхиальнай астма туруорбуттара. Билэҕит, хайдахтаах эрэйдээх ыарыыны түүн утуйбат буолбуппут наһаа өр буолбута. Астматиктар билэргит буолуо хайдахтаах түүн оҕо бопторорун да, түүн киирэрин ол боптороллоро. Ону көтөхсө сылдьаммыт оҕобунаан тыынар этибит. Онтон бу сыл буолла. Бырастыы Сыл эйиэхэ испиппитин кэннэ дьэ үчүгэй буолбут эһэ. Оҕом бэйэтэ махтанар Туйаараҕа. Сыл, сыл курдук элиэп испиппит капсуланы төбөтүгэр тылын төбөтүгэр таммалатар этим сөп уонна уу иһэрдэн баран оскуолатыгар ыытар этим. Онтон дьэ араас буолбакка кыра-кыралаан олох боптороро, тыынара үчүгэй буолан хаалбыта. Оҕом билигин олох үөрэр да үөрэр, тустуунан дьарыктана сылдьар билигин. Онтон китровитин уонна билигин радиопротектор иһэ сылдьабыт сөп. Онно биһиги көстүбүт уже Левтан. Бэйэтэ улахан сырда тураат даҕаны онтукатын көрдүүр. Онно иһэн баран оскуолатыгар ыстанар. Ол иһин олуһун сөбүлүүр, абыраммыт буолан наһаа махтанар. Онтон кыра кыыһым Нарьяна 13 саастаах, кини буоллаҕына художественнай гимнастиканан дьарыктаммыта ыраатта. Уже КМС разрядтаах сборная Якутии баар. Сыл буолла эмиэ тугу испитэ, киис испитэ. Ону хайдахтаах ити оҕоҕо энергия биэрэри наһаа сылайар этэ сөп. Сарсыардаттан киэһээҥҥи ыла дьарык буолар хороҕор. Итинник ханна эрэ күрэхтэһиигэ бараары гыннахтарына. Ону киис ылан иһэн сарсыарда иһэр эбэтэр күнүс иһэр илдьэ сылдьан аһыырыгар наһаа бараллаах ас диэммин хайдара бэйэбэр хайаабытым. Ону күнэ ый аайы сакаастыыбыт киис ону иһэр. Уонна бэйэтэ уже аһым диэн олох күүтэр. Билигин это кадровитин, ана декавитин радиопротектор сиир. Кедровитины буоллаҕына сирэйигэр бистэр, кожабар үчүгэй, пырщикпар үчүгэй диир. Онон дьэ бары семьянан оннук аһылыктана сылдьабыт. Сөп? Онтон бу антивирус көмөтүн өссө биллибит. Сөп. Бэйэм буоллаҕына бу ый анараа өттүгэр наһаа улаханнык ыалдьыбытым. Олох сытыарбыта миигин. Температуралаах сыппытым. Онно оҕолорбор этэбин, олох антивируста иһэ сылдьыҥ, аны билигин эһиги сыстыаххыт диэммин онтон саҕалаатылар иһэн. Мин 2 күнүнэн кедровитин антивирус көмөтүнэн турдум. Сөп, олох сыппытым температуралаах. Аһа, турдум, онтон оҕолорум хата ыалдьыбатылар, оскуолаларын дьарыктарын көтүппэтилэр, онон ол буоллаҕа дии саамай үөрүү. Ол иһин оттон бу основной продукцияларбыт да кедровитин, антивирус, протект, радиопротектор олох Дьиэҕитигэр баар буоларын олус баҕарабын. Бу бэйэбит боруобалаан туһаммыт продукция буоллахпыт дии, ол иһин билигин аһаҕастык кэпсиибит. Уонна оттон туох туох бу Success Siberia туһатын, продукциятын билэммит дьоҥҥо аһаҕастык кэпсии тарҕата сатыыбыт. Сөп. Онно бу Success Siberia продукцията барыта дигидрогиверцитиннаах, ол аата тиит силиһиттэн оҥоһуллубут. Тахсан сырье, тахсан тахсар сырье сөп. Хас биирдии продукцияҕа була дигидрогерцитин уонна бэйэтэ туспа составтаах буолар. Ити буклеты, Михаил, аҕаста буклеты биэрэҕит? Вера? Бу буклеты распечаткалаабытым сөп. Маны буклеты ыыппыттара дии туохха группаҕа. Ону барытын распечаткалаан таһаараарыҥ эрэ дигитергицитин уонна өссө биир биир туохтаах буолар составыгар сөп. Кардиовитиҥҥа холобура плоды ацеролы диэн баар эбит сөп. Экстракт, экстракт плоды ацеролы диэн тус-туспа ыннык составтаах сөп. Бу кедровитин, кедровай маслалаах, дигидрокетиннаах, декавитин радиопротекторбыт наһаа элбэх ыарыыга көмөлөөҕүн аннотациятыгар билэбит. Декавитин, инулин ЖКТ-га үөскэ үчүгэйин биллибит. Антивирус оттон бэйэтэ биллэн турар аатынан хайаата дии, билиннэ дии. Уонна неоинулин диэн баар. Неоинулин сахарнай диабекка олус туһалааҕын эмиэ дьоннор билэн эрэллэр. Кардиовитин сүрэх-тымыр давление көмөтө олус эмиэ улаханын дьоннор бэйэлэрэ уже кэпсээтилэр. Бу Россия, Казахстан дьонноро наһаа үчүгэйдик результаттарынан историяларын роликтаан суруйан ыыталлар. Онно витабрейн дии. Витабрейн буоллаҕына бу төбө память, даже при профилактике Альцгеймера диэн аннотациятыгар баар. Онон, баһаалыста, бу продукциялары туһаныҥ. Билигин 19 чыгыла дылы акциябыт уһаатта. Продукция заказтаатаххытына кедровитин подарок кэлэр эһиэхэ. Ол иһин бу маннык тугу мүччү тутумаҥ, бэйэҕитигэр заказтаныҥ диэхпин олуһун сүбэлиибин барыгытыгар. Уонна оттон билигин саамай чугас партнер баар Надежда Васильеваҕа тыл биэрэбин. Киними олус үчүгэйдик бэйэтэ кэпсиэ, хайдах саҕалаабытын, хайдах тутта сылдьарын аһын. Үтүө күнүнэн Күндү Сахам сирэ сирин дьоно-сэргэтэ, истэн олорор партнердар, менеджердэр барыгытын бу Академия 17 сылынан эҕэрдэлиибин! Бары доруобай, дьоллоох буолуоххайын, дьиэ кэргэммит уонна бу продукциянан Биһиги оттон бар дьоннорбутугар сүбэлии-амалыы, көмөлөһө сылдьыахайын. Мин Васильева Надежда диэммин бу компанияҕа эмиэ бэйэм доруобуйабынан тиийэн кэлбитим. Сылтан отто былырыын октябрь ыйга иһэн саҕалаабытым. Манна эмиэ мин үгүстэр кэлбиттэрин курдук сеть нөҥүө Күн Боотуровна били ким Сардаана кэпсээбитин курдук онно көрсөммүт Туйаараны кытта билсэн, көрсөн, Сардааналыын билсэн, көрсөн группаҕа сылдьаммын, эмиэ ыйыталаһаммын, билэммин, манна киирэммин бу үлэлии-хамсыы сылдьабын. Туйаараҕа уонна Сардаанаҕа олуһун диэн махтанабын. Бу мин бэйэм доруобуйам уонна дьиэ кэргэним доруобуйата тупсарыгар кинилэр оттон миигин манна көрдөрөн, сирдээн, сүбэлээн, амалаан бу үлэлии сылдьарбар. Манна буоллаҕына уопсайынан бу кэлэрбэр буоллаҕына эппитим курдук дөлбү илиим артроз туох буолан туох этэй Артрит буоламмын манна тиийэн кэлбитим. Ол кэлэн бараммын буоллаҕына, бастакы күммүттэн иһиэхпиттэн саҕалаан доруобуйам биллэрдик көнөн киирэн барбыта, эмиэ энергияланан, үөрэн-көтөн, оннук сыл аҥара бэйэм кимҥэ да кэпсээбэккэбин кэргэмминээн оннук Дьыыппыт. Онтон уоппуска саҕаламмыта Ньурбаҕа тиийбиппэр бииргэ үлэлиир оҕолорбун, кыргыттарбын көрсөммүн бу продукцияны ыйыталаһан киирэн барбыттара бэйэлэрэ. Уларыйбыккын, тугу иһиигиний, иҥин диэн тупсубуккун, иҥин диэннэр дьэ бэйэлэрэ ыйыталаһан киирэн барбыттара. Манна кэлэн олороллор кыргыттарым. Аһа бэйэлэрэ эмиэ кэпсиэхтэрэ историяларын. Онтон кэпсээн киирэн бараммын, кинилэр эмиэ интэриэс Эһиргээннэр эмиэ сакаастаан киирэн барбыттара. Ол курдук киһи бэйэтэ тутта-хапта сылдьарыттан, сирэйгиттэн, хараххыттан, дьүһүҥҥүттэн-бодоҕуттан дьоннор иһин биир уларыйбыккын билэллэр эбит. Билигин бастаан мин билбэт курдук этим, бу академияҕа аһыыр клеточнай питаниены аһыыр дьоннор били уларыйбыттарын, гыммыттарын. Онтон билигин көрдөхпүнэ уже иһин уопутурбуппун быһалаах, көрдөхпүнэ олох чахчы биллэр эбит. Бары эдэрдэргэр түһэллэр эбит, саастаах дьоннор кожалара уларыйар эбит уонна энергичнэй баай буолаллар эбит. Бастаан олох хатаан көрбөт этим оннук чувствуйдааммын. Аһа, бу академия кэлбиппэр буоллаҕына наһаа элбэҕи биллим. Бу академия то доруобуйа диэн доруобуйа доруобуйа кэлэр эбит сөп. Маны аһаатаххына, правильно тутустаххына, ууну истэххинэ, зарядка күннээҕи системаҕа киирдэххинэ, зарядка оҥордоххуна, бэйэн организмҥар көмөлөстөххүнэ, эбиһээтинэ киһиэхэ барытыгар син биир көмөлөһөр эбит. Тоҕо диэтэххинэ бу клеткаҕа үлэлиир буоллаҕа дии. Клеткаҕа кэлэн киирэн, кини буолана иммунитетын бэйэтэ бэйэтин көннөрүнэн киирэн барар. Аһа, оннук. Онтон мин буолна бу чуолаан академия 17 сылынан бу Андрей Артурович үлэтин, бу компания туһунан кыратык бэйэм тугу билэрбин, саныырбын эһиэхэ кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Бу Андрей Артурович буоллаҕына оскуола үөрэнэ сылдьан кини били сеть интернетинэн маннык сеть олороннор оҕолор били киирэннэр түүннэри диэбит курдук оонньууллар этэ дии. Ол онтон саҕалаан кини оскуолаттан саҕалаан буоллаҕына үлэлээн саҕалаабыт миллионер рублевай миллионер буолбут оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан кэпсииринэн. Онтон буоллаҕына ол сылдьан буоллаҕына элбэххэ киирбит таххыбыт уонна Анвейга наһаа ону сэҥээрэн истибитим, кини Анвей туһунан эмиэ элбэҕи кэпсиир. Онно буолан мин Анвейга үлэлии сылдьыбыт буоламмын, олох хаамай ону эһэргээммин истибитим. Онно үлэлээн кини наһаа элбэх дьону кытта билсибит, бу сеть хайдах үлэлиирин, сетевой маркетинг диэн тугун үлэлии сылдьыбыт. Ол сэргэ кини бэйэтин бизнеһин эмиэ тута сылдьыбыт. Ону наһаа элбэх харчыга таххыбыт кини. Ол таххыбытын миллионер буолбутугар буоллаҕына, дьоннор үмсэннэр гынаннар Кинини буоллаҕына либо-либо диэн туохха туруорбуттар. Аһа. Инньэ гынан Анвейтан тохтоон бу бэйэтин туһугар үлэлээн үлэлээ үлэлээ үлэлээн дальше барбыт сөп. Инньэ гынан сетевой туга онно үчүгэйдик билсибит. Уонна мин онно хаамай элбэх миллионердары кытары онно омук дьоннорун кытары онно билсибитим диэн этэр. Онно дьэ хараҕым аһыллыбыта диэн кэпсиир. Бу сетевой бизнес кырдьык наһаа муударай уонна кини үлэлээбитэ наһаа ырааттаҕа дьэ бу Амвей Амвейыттан тугун хайыыр баха кини буоллаҕына үйэ аҥаартан ордук бу туохха үлэлээтэҕэ дии компания үлэлээбит буолар. Аһа, инньэ гынан буолан муударай баай тугуттан бу Андрей Артурович элбэҕи ылбыт дии саныыбын, бэйэм билиэтэннээн көрдөхпүнэ, бэйэм көрүүм буоллаа дии. Аһа, онон булаана бу кини бэйэтэ на доруобуйанан доруобуйатыгар буоллаҕына эмиэ проблемалаах эбит, бэйэтэ инбэлиит эбит. Кини буоллаҕына астматик эбит, ол иһин буолан бу продукцияны киһи тоҕо ыалдьарый, мин бэйэм тоҕо ыалдьабыный диэн толкуйтан кэлэн кини бу продукцияны булан бу дьоҥҥо бэйэтэ бастаан бэрэбиэркэлээн туһанан дьоҥҥо бу Америкаҕа саамай үчүгэй били оборудованиелаах Америкаҕа бу оҥотторон бу аан дойдуга 205 государствоҕа бу үлэлии турар дии. Онтон билигин буоллаҕына бу туохпут хайаан политикабыт игин күүһүрэн гынан аймалхан иһин тахсан биһиги буоллаҕына бу Андрей Артуровичпыт кини биһитини хаалларан кээспэккэ биһитини муннаран кээспэккэ бу тохтоон хааллах бу американскай туох тохтоон хааллаҕына бу мин партнердарым хайдах буолуохтарай диэн санааттан бу кини Иркутскайга бу дигрекварцитини оҥорон гынан үлэлэтэн бу уже продукцията таҕыста. Бу манна биһи кинини көрөбүт, кини хаачыстыбатын, кини хайдах эппиэтинэстээх киһитин, тылбыт эппит тылыгар турарын, Уонна биһиэхэ барыбытыгар кини ис сүрэҕиттэн кыһалларын бу манна биһиги көрөбүт дии. Уонна бээһэ группаҕа Туйаара дуу, ким дуу суруйбут этэ дии. Үчүгэй баайытык бу Андрей Артурович буоллаҕына бэйэтин оҕотугар кини оҕото бу ыраас эйгэҕэ үчүгэй доруобай дьон туһугар доруобай санаалаах дьоннор тулатыгар олоруон баҕарар. Ол онно биһиэхэ, миэхэ эһиги кыттыһын, күүс-көмө буолун, бары бу дойдубутун бары уларытыахайын, үчүгэй туохха таһаарыахайын диэн биһитини ыҥырар дии. Үлэтэ-хамнаһа барыта оннук. Ол иһин буолана биһитини үөрэтэр кини бу сарсыарда туран уу иһэн, зарядкалаан, молитвалаан, сарсыарда уһуктуохпуттан сразу молитвалаан диир курдук, ол аата кинилэр түнүүчалар молитва дииллэр буоллаҕа. Биһи бэйэбитин буоллаҕына алгыс этинэммит, гынаммыт, бэйэбит туохпутунан уһуктаммыт, дьэ бу күннээҕи дьоммут олоҕун, бэйэбит олохпутун тупсаран барыахтаахпыт сөп диэн кини наар биһитини системаҕа киирин диэн, наар биһитини системаҕа үлэлээн диэн. Системаҕа киирэн үлэлиир эрэ буоллаххына киһи элбэҕи ситиһэр эбит сөп. Онтон буоллаҕына биһи Мин саныахпар, оттон биһиги бары бу боростуой дьон элбэх харчыны үйэбитигэр көрбөтөх дьоннор наар били бедное мышление диэҥҥэ бара турар эбиппит. Ол бедное мышление буола биһи ыһыллан хаалабыт дии. Системаҕа суох буоллахпытына биһи сорох дьиэ кэргэттэрэ то кистэл буолбатах, өйдөөбөттөр, өйөөбөттөр, Инньэ гынан урукку олохпут туга иһин биир тарда турар, системаҕа киирбэтэхпитинэ төннө турабыт. Чэ, ол доруоһалаах килиэппитигэр, ол халбаһылаах килиэппитигэр, ол минньигэс саахардаах килиэппитигэр төннө турабыт. Чэ. Онтон системаҕа баар буоллаххына, онтуккун буолна тутуһаҕын, Сарсыарда туран зарядкаттан саҕалаан, молитваттан, алгыстан саҕалаан тутуһаҥҥын, отто күннээҕи тугун оннук бара турар, онон бары системаҕа киириэхэйин диэммит, олохпутун уларытыахайын диэммин, бу үчүгэй баҕайы 17 сылы быһа бу академия үлэлээбит төһөлөөх уопутурбута буолуой, кини сүтэн симэлийэн хаалбатах, бу Андрей киирэн баран эмиэ сүтэн симэлийэн уже бүтэн эрэр диэбит курдук инник компаниялар элбэхтэр. Ону бу Андрей Артурович этэр дьэ билигин саамай бу кризис кэмигэр биһиги таххан кэлиэхтээхпит диэн. Манна элбэх компанияттан дьоннор били бу туох хамсык ыарыыбытыттан эмиэ хайааннар дьоннор үлэлэриттэн уурайбыттара, таах үлэ көрдүү сылдьан, араас кулууптарга сылдьан, бэйэлэрин көрдүү сылдьаллара элбэх. Ону биһиги бу продукциябытын кэпсээммит дьоҥҥо доруобуйаларын тупсаран, көмөлөһөн, бу үлэни үлэлээн барыахайын диэммин ыҥырабын. Наһаа долгуйдум, оттон бырастыы гыным, хайдах эрэ. Аһа, бүгүн наһаа элбэх манна ыалдьыттардаахпыт. Биһиги буоллаҕына Академия 17 сылын манна ылаарыбыт, торт заказтааммыт, чаепитиелаары олоробут диэн билиссиһиннэриэххэ Сардаана иннинэ мин кэпсиэххэ. Наһаа үчүгэйдик, онон элбэх баай манна ыалдьыттар кэлэн олороллоругар махтанабын, биһитини өйөөн, бу продукцияны сөбүлээн кэлэн олороргутугар уонна бу акцияны туһанаҥҥыт бары заказтаан доруобуйабытын көннөрүнүөхайын, тупсуохайын, дьиэ кэргэммитин, оҕолорбутун, сиэннэрбитин биһиги дьиэ ыал ийэлэр оттон бастаан саҕалаатахпытына иилээн саҕалаан онно сирдээн аһатан сырыттахпытына оттон олохпут тупсар, уларыйар диэммин барыгытын ыҥырабын. Чэ, билигин бэйэм партнербун Вера Васильеваны Яковлеваны ыҥырыаҕым. Аҕыйах тылы бэйэтин киирбитэ киирбитэ эмиэ аҕыйах ый буолла диэбит курдук, эмиэ результаттардаах, ону кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн, мин аатым Вера Яковлева диэн, бэйэм 40 саастаахпын, түөрт оҕолоохпун. Мин буолааны бу академияҕа Надянан диэххэ да, кини билэ кэпсээн онон киирбитим. Мин буоллаҕына Найаап ыйтан саҕалаан Элиэп иһэн киирэн барбытым. Уонна туох билигин туох этэй докубитин радиопродуктар иһэ сылдьабын. Онтон мин туһаммытым диэн аһаа маннык докубитин иһэ сылдьабын. Туох туһаммытым диэн бастаан отой сэниэ миин суох курдук буолааччы, онтон элиэп иһэн бараммын наһаа сэниэлэнэн игинчэ ыран киирэн барбытым. Наһаа Уонна буоллаҕына улаханнык ыалдьыбытым, ковидтаабытым, балыыһаҕа киирэммин сытыахпар дылы. Почти 55% хайыахпар дылы ыалдьаммын, ону элиэ түһэммин, үчүгэй буоламмын түргэнник аһарыммытым. Уонна туох диэхпин баҕарабыный тан ноябрьтан испитим, онон чэһин результатым туох диэхпиний Үчүгэй, онон барыгытыгар сүбэлиибин. Махтанабын кыттыбыт партнердарбытыгар уонна Ирина Константиновна холбоноҕут баһаалыста. Иһиллэр аһаа, камераҕын холбуугун дуу? Улаханнык саҥараар дии. Аха, хорошо. Мин Таатта улууһуттан Түөрт оҕолоохпун, алта сиэннээхпин, хотуон дии тахсаахпын. Мин буоллаҕына бу академияҕа оттон кэлбитим сылтан орто. Улаханнык саҥараҕын? Былырыын январь 13-үһүттэн академияҕа кэлбитим. Онтон ити эрдэ Туйаараны көрбүтүм тугунан. Бу туристарга таххарым били көрөммүн сразу подпискаламмытым. Онтон подпискаланан ыйы быһа дьэ үөрэтии бөҕө үөрэтэ. Өр баҕайы наҕайданаммын киирэбин. Испитинэн барбыт масы. Бастаан аккаастаан бараммын онтон ити наар ититтэн ылар этим өр баайы кэлбэтин иһин. Уонна мин тугум элбэх баайы диагноһым. Туох оҕо эрдэхпиттэн астмалаахпын, аллергиялаахпын. Туох иһим-үөһүм барыта куһаҕан, хроническай полиартрит, үөстээх үөстээхтик үөстээх этим. Онно буоллаҕына Улаханнык саҥараҕын, Ирина. Наахара киһиттэрдэ. Аха, чуть улаханнык саҥар. Аха, Уонна буоллаҕына улахан Во-во. Аха, во-во, инник. Уонна буоллаҕына кэнники туох артроз третьей степени буолбутум. Бу бэччэ сыл буолла ыалдьыбытым онно туохха уочараттаабытым эндопротезка уонна оттон уочаратым ыраах буолла кэлэрэ. Короче, инник ыламмын иһэ просто ынырыктык чэпчээтим. Били биир даҕаны биир даҕаны испэппин били барытыгар реакция биэрэбин, аллергиялыыбын наһаа улаханнык эмтэри аптека аптека эмтэрин биири да испэппин. Биирдэн биирдэн чүмэчи ылбаппын кыайан барытыгар реакция биэрэр этим. Олох хайыахпа дылы туох ээ кыайан турбат буолар этим олох. Били быычыкаайыттык даҕаны ыллахпына ол иһин наар гормоҥҥа сылдьыбытым бу буотун отучча 40 сылы быһа гормонунан туох муннубунаан били айахпынан эмиэ сытарынар этим астмаҕа били сытараҕым дии уонна буоллаҕына туох дексаметазон нааралар этим аны били ынараа биһигэр эмиэ реакция биэрэр этим ол иһин наар дексаметазону ылар этим Ону били гормон ылар киһи деп уойар дии. Просто деп уойбутум. Онтон бу элиэ биһиэхпиттэн уонта саха киилэни бырахтым. Билигин хаамарым буола куһаҕан баайыта били атахпын наар соһо сылдьабын. Интэн-мантан иннэн наар барар этим. Туран эрэ даже уһуктан түһэр түһүтэлиир бириэмэлэрим бааллар этэ. Билигин буола атахпын нормально ылан шөпө хаамабын. Уонна буоллаҕына суох. Суох этэ. Били алта аһастаахпар буоллаҕына били оҕолору кытта оонньуу сылдьаммын былыргы били туох эрэ бөхтөр били техникалар бааллар алдьаммыт техникалар. Онно били туохха көлөһөлөөх туохха манна бултун улахан маатыка булбутум ээ. Уол онтугайым улахан баай кыра мээчик хаҕа буолан манна булпар постоянно баар этэ. Бу 60 ааспат онно көрдөһүттэн кэллэҕим дии. Онтугайым буоллаҕына бу элиэ биһиэхпиттэн онтугайым олох тэһуххан бүтааллым. Наһаа интэриэһинэй. Быраастар бары хайыыллар этэ, иҥнэллэр аҕай этэ били. Хаста да эпэрээссийэ барбытым, аны бу эпэрээссийэ киирдэхпинэ аайы бу маны ылан быраҕыахха наада дии-дииллэр наар хайыыллар этэ. Ону хата онно эпэрээссийэлэммэккэ эрэ бэйэтэ үтэн хаалбыт үөрэх. Уоннаттан бу астманан били ыалдьыбатаҕым сыл буолла, гормон испэтэҕим сыл буолла, барытын быраҕан. Аны улахан маатык ковидтаабытым дии били. 96 бырыһыан буолбута. Этим, туох этим. Кыайан таһырдьа да тахсыбат этим, манна дьиэбэр олох кыайан хаампат киһи тахсыбытым. Наар кислородка хаппытым, ыйы быһа, икки ыйы быһа. Онтон дьэ бу хайааммын олох тугу эрэ истэхпинэ эрэ сатанар эбит диэн санаабыта. Дьэ ону-маны хаһаммын, ол биирдэ Инстаграм хаһаатаммын Туйаара сториһын көрөммүн, онтон киирэммин дьэ бу иһэммин просто туһанным олох. Наһаа махтанабын Туйаараҕа олох олох туора күн курдук эмискэ баҕайы дьэ миигин абыраары кэлбит буоллах диэххэ дылы. Онтон ыла олох бу эрдэ олох биир даҕаны атын туохтары испэт этим. Били итэҕэйбэт да этим уонна хаддара били эмкэ наһаа хайаабат этим. Онтон бу ковид кэнниттэн олох хаддара гыннахпына эрэ хатанар эбиппин диэн. Аны били хаан убатар бөҕө эбит. Онтуойум булана 15 таблетка 5 сыһыанна. Көстөрөлтө диэни били бастааҥҥа иһэргэ анаабыттара. Билигин онтуй бүспэппин, испэтэм бүтэр атта. Просто үчүгэй. Уонна Иркутскайга бастаһа дьыбытым, бу кыргыттар кытта Ардааналаах Ардаана Хайаат наһаа үчүгэйдик сылдьан олох Ардаанаҕа Надяҕа махтал улахан. Уонна былаана Туйаарабар махтанабын олох. Кини уоҕа буолла билбэтэх буолуох буолла диэххэ дуу. Уонна быллаана туох этэй оҕолорум бары иһэллэр. Туох баар билин семья барыта иһэр. Ити Сибирскэй иһэллэр, Элип иһэллэр, Акселлер иһэллэр просто сөбүлээтилэр аҕай. Паапабытыгар бу ааспыкка биһиги куораттан кэлэн баран Хамбаатыгар ыарыйбыт бары. Бастаан кыыһым ыалдьыбыта, онтон дьэ сыыйа-баайа бары ыалдьан. Кинилэр бары температуралаабыттара, мин били эрдэ олох продукциябын олох тохтоппокко иһэбин эми. Элиэби иһэбин, пневмония иһэбин, инник тугунан кедровитин иһэбин, олох чааһынан иһэбин онно. Зарядка оҥоробун, килиэп сиэбэппин, маҥан туругулааҕы уу сиэбэппин. Инньэ гынан мин олох чэпчэкитик аһарынным. Төбө астымам көбөрө буолуо диэммин туох да куттанным аҕай. Уол оннугар били ытым амтаным баран хаалла. Арааһата Наһаа кыратык иһиллэр. Оо, дьэ, улахан маата хаҥарар курдукпун. Ааха. Тэйитим. Араата ковид быһалаах диэммит хайыбыт отон бэйэм туох быһабыт сыана. Манна ковид боо билин дьоннор ковидтыыллар аҕа биһи дэриэбинэҕэ. Во-во, улаатта мах. Ааха, онно үчүгэй баайтык оттон оннук бары икки күнүнэн чэ папабыт кыраадыстарымман икки өрө күнүнэн ол декабитин радиопротектор иһэрдэммит олох үстүбүнэн это иккилии таблеткатын күҥҥэ үстэ түөртэ иһэрдэммит үчүгэй икки күнүнэн үчүгэй буолбута. Билигин буоллаҕына убайым хакастаан бу кардиовитин иһэ сылдьар. Кини буоллаҕына туох инсультаабыта уонна сүрэҕэр били инфарктаабыта, онтуйар эпэрээссийэлээх. Ону бу кардиовитин ыламмын иһэрдэ сылдьабын, билигин ону бу аҕыйах хонно. Төрдүс күнү, бэһис күнү бүгүн. Ону бэҕэһээ бэҕэһээ эрийэн ыйыппытым туох диир. Били аллара киирэн бильярднайга бильяр оонньуур. Сүүчэкэ күүчэкэ хаамыыһыкка Дьиэтиттэн ону урут буоллаҕына сынньана-сынньана таххар этим диир. Билигин буоллаҕына биирдэ да сынньаммакка дьиэбэр кэллим, олох туһалыыр эбит диэн просто астыммыт аҕай. Аны буолана саахардаах ону ити туох акастаабытын неоинулин онтуойун дьэ билигин пока кэлэ илик онтуойбут ол куоракка ылларбытым гынан ыла манна айаннаах кэлэ илик. Онтуойун кэтэһэ сылдьар, онтуойун иһээри. Онон да бары куттаммакка, уостан куттаммакка иһиэххэ наада эбит. Мин акарабаайытык ыйы быһа хайы кэтэмэҕэйдии сылдьыбытым дии. Били итэҕэйбэккэбин, хайааммын, билин олох просто олох киһи Били туох энергия бөҕө туох буолабын. Саамай главное оттон ити гормоннарбын бырахпытым олох наһаа ынырык үчүгэй. Уонна бу хаамарым да тубуста, билин кэлэр ыйга ревматологпар киирэммин көрдөрүөхтээхпин атахпыт. Рентгеҥҥэ эн түһэммин снимагын иннинэ барарбын көрдөрүөхтээхпин, ону туох диэн буолар онно көрүөх атахпын. Вот оннук уонна бары доруобай буолуун, кытаатан иһин олох акаастаан, олох быспакка иһиэххэ наада эбит. Бу ити мин наар били бүтээри гыннаҕына эрдэ олох били акаастаан илииттэн да ыламмын иһэрдим олох. Ыарахан да самое главное здоровье диэхпин Бэйэм оҕо эрдэхпиттэн ыалдьар буоламмын, мөлтөх буоламмын. Билим буолан хаамай муодархыырым диэн оттон туох бу куттаҕым хайаата баһылаах били урут арыылааҕы олох диэбит алаадьыны иһин олох кыайан сиэбэт этим. Билим буотун алаадьынан ырыш үрдүк иһимин олох туохтай буолбаппын. Буоллаана алаадьыны биир-икки алаадьыны иһиэтим эрэ араас приступтуур этим. Билим буолан үчүгэй бааты сиир буолбуппунан тойбуттан эмиэ соһуйабын. Онон ханнык да продукциятын истэххэ, мин холобура элиэк уонна иминокоду постоянно иһэбин. Ханнык ханнык да продукциятын истэххэ, короче, көмөлөһөр эбит диэн санааҕа кэллим. Ханнык баара уоргаҥҥа, ханнык баара туохха мин даже бу тугум бүөрүм олох беспокойа гыммат буолбуттар Обычно наар били ыалдьан наар аалан ыалдьа сылдьар буолааччы. Онтуйум билин олох суох. Уонна сотору-сотору били наар бүөр эмэ иһэр этим наар. Били, били чувствуйдааммын ыарыйда да наһаа ыалдьар буоллаҕа дии. Ол иһин билигин буолана отюгум иһин барда барда. Олох отюгу суох буолбун үчүгэй. Наһаа чэпчэкитик сылдьабын олох абыранным. Дьиэ иһигэр тугу баара гынабын урут урут буолаатахпын соһо сылдьаммын Ходьоохтооммун онтон турарым ыарахан баайы этэ билигин ороттон наһаа үчүгэйдик хатта да олох үчүгэй баттык турабын атаҕым хайаабат сокуойа гыммат улаханнык ыалдьыбат да буолла диэххэ сөп улахан ыарыыта били куһаҕан баайытык киэбээтик ыалдьааччы ыарытыннара диэн нараала сылдьан ыалдьар онтуойум иһин билигин быдан кыччаата почти ыалдьыбат да буолла вот оннук ону бары здоровай буолун Өссө да бу академиябыт элбэх тугу результаты аҕаллын барыгытыгар. Оннук туһаны куттаммакка эрэ иһиэххэ наада эрэ эбит. Мин быллана билин күҥҥэ үстэ арааһына иһэбин дии холобура. Хасса да элиэп иһэбин, күнүс олох тааһынан туох кедровитины бу эрба уонна кедровитины били Иркутскайтан быһа олох эмиэ быспакка иһээччим. Бүтээри гынна да акаастааммын иһэ сылдьабын аны билигин аччыгыта суох олох тугу телефоммун кыайан көрбөт этим ээ. Ону билигин бассаабын хороҕор бэйэм да билбэккэ хаалам ачыкыта суох ыламмын бастаап ааҕа олоробун. Ээ, үчүгэй дьиэ. Буолбуппут соһуйабын ээ. Ону кырдьык араата хараҕым арыт бэттэх кэлбит туһалаах дуу диэммин ити эмиэ куоракка бардахпына киирдэхпинэ эмиэ харахпын бэрэбиэркэлэниэм дии олоробун. Кедровикины төһө истин Ирина Константиновна? Это бу Иркутскайтан үһүс үһүс Аха. Төрдүс ыйым. Олох биирдэ да тохтообокко иһээччим. Наһаа үчүгэйдик. Аха. Ону те уонна тугу били киинэни иин олох кыайан көрбөт этим мунна телефоҥҥа. Ону билин киинэни иин ачыкыта суох көрөбүн. Онтон соһуйабын. Олох туман буолан көстөр этэ телефонум. Били плюс икки аҥаардаахпын диэ били ачыкым икки аҥаардаах этэр. Ону билигин оннук булбуппуттан бэйэм бэйэм да соһуйа сылдьабын. Онон дьэ инник результат эмиэ баар буолар эбит. Пока атыттар боруобалыы иликпин наар кедровитин эрэ иһээччим. Аха. Наһаа үчүгэй результаттаах. Махтанабын Ирина Константиновна, наһаа үчүгэй кэпсээтигит. Уоннаттан өссө төгүрүт эрдээхин да? Эһо, бүттүм буола. Аха, махтал. Ирина Константиновна биһигини кытары Иркутскайга бара сылдьыбыта. Онно мин наһаа сөхпүтүм, кини маннык тулуурдааҕын, хайдахтаах олох бу уже хаастаах киһи буоллаҕа дии. Уонна бу биһигини кытары бассан бииргэ сылдьыһан, трениннары олох бүтүөр дылы до конца олорон, үс күнү быһа хасырдаҥаттан киэһэ түүҥҥэ дылы буолла буолбуттара дии. Барытыгар бииргэ сылдьыбытыттан мин наһаа сөхпүтүм уонна киниэхэ олуһун диэн махтанарбын. Махтанабын маннык киһи миэхэ партнер буолбутугар. Оннуттан билигин эмиэ кэпсии сылдьар, оҕолор оҕолор оҕолоро бары ийэ сылдьаллар, аһыы сылдьаллар, оннуттан эмиэ активнайдык хамсана сылдьарыттан олуһун үөрэбин, оннуттан өссө төгүл махтанабын. Сөп, мин билигин Намтан Чупрова Екатеринаны ыҥырыахпын баҕарабын. Баһаалыста холбоноҕун. Туох диэн баар буолла, микрофон диэн баар. Холбоннугут дии? Аһа, саҥараҕын? Иһиллэр да? Иһиллэр аһаа, кэллигит. Кэпсээҥ. Аһаа. Здравствуйте. Мин Намтан Екатерина Егоровна диэммин. Чупрова 63 саастаахпын. Бу или мин Ильябы август ыйтан диэххэ бу наар постоянно иһэбин. Тугун сөбүлээтим порошковидный разведи гынан иһэрбин. Каждое утро я ее пью. Короче, и это до обеда ону иһэн бараммын аһаабаппын адьас. До обеда спокойно сылдьабын, после до обеда да сылдьыах курдукпун, но это обед бириэмэтигэр, конечно, обедаю. Уонна киэһэ буоллаҕына акселербын обязательно иһэбин билигин. Аха. Уонна туох диэхпиний. Вот результат диэн миэхэ, конечно, туох Сэниэм олох суох буолар этэ миэнэ. Били, оказывается, у меня сахар был, а я не знала. Ол онтон им баһаннаах хайдах тунаар били сэниэм суох буолан олох тугу да гыныахпын баҕа почти сытар игин этим. Билигин буоллаҕына хайыыбын сэниэлээхпин күнү быһа олох спокойно сылдьабын 11 чааска диэри тугу барытын гынабын. Оннук сэниэм мин олох эстибэт уонна что еще сказать Суставы ног у меня артроз второй степени. Ол ону буоллаҕына, аха, ону буоллаҕына мин иһэм мин блин сколько угодно хожу. Да и хаамар этим гына баран наһаа тохтообот этим. Уставала, блин, я могу ходить сколько угодно, подругаларбын олох ситэн аһабын диэбит курдук. Онно атаҕын илдьэр диигин даҕаны барбытын куота сылдьаҕын дии дииллэр. Уонна буоллаҕына быйыл миэхэ была хронический гайморит был, даже муннум уҥуоҕун сиэбит диэбиттэр этэ снимокка городе миэхэ. Ага. И мин была быйыл оҕолох гаймориттаабатым биир да бу кыһын олох вообще үчүгэйдик аһардым. Эти акселер э туохпуттан буолуо, элиэхпиттэн буолуо дии баҕарханыыбын. Уонна олох ковидтаабатым мин. Вообще никто не верит диэбиккэ диэри. С мужем вдвоем живем, кини была иккитэ ковидтен киниэхэ туруора сырыттылар. Миигиттэн анализын бөҕөтө ылаллар, мин вообще миэхэ ковид олох суох. И все удивляются. Хайдахан маннык ыалдьыбаккыный диэн. У меня ковида вообще нет. Олох ыалдьыбатым. Ол иһин эти ковид диэнтэн ыалдьыбатым диэммин, конечно, үөрэбин, потому что Мин хаста алтата анализ миигиттэн ыллылар, ол үстүүтэ кэлэн ылбыттара кэргэним ыалдьарыгар. Бэйэм бараммын эмиэ балыһа эмиэ би последнийдарбын баран балыһа туттара сылдьыбытым, ону барыта отрицательно. Ону даже типа не верят. Ну, мин онтон Элиэв иһэбин бэйэм испэринэ Элиэвым миэхэ көмөлөһөр диибин итиннэ. Уонна туох диэхпиний Бу Сардаана Сардаана мин менеджерым, киниэхэ, конечно, махтанабын, киниэхэ туох наада буолла даҕаны киниэхэ наар суруйабын уонна киниттэн ол киирэммин ылабын, бэйэм даҕаны хойутуу-хойутуу ылабын. Кедровикин ыламмын испитим, бу январь ыйга испитим. Олох баҕар тымныйыам диэммит, тымныбай этэ дии. Онно ыалдьыам мин баҕар диэммин, конечно, мин хассардаай биирдэ кедровикин иһэ сылдьыбытым. Ол онтон буоллаҕына олох простывайдаабатаҕым. Конечно, мин дьиэҕэ наар олорбоппун. Мин онно манна дьабын инниибин, туохтаабаппын. Ону күөмэйим миэхэ постоянно зобтаах буоламмын күөмэйим ыалдьар этэ. Ол иһин буоллаҕына, билигин буоллаҕына, онтуом даже күөмэйим олох ыалдьыбата эмиэ быйыл кыһын. И можно сказать, я эту зиму холобура вообще я оннук ыалдьыбакка перенесла все, зиму прошла. И это вот кэнники бу давлением таххар буолла, правда? Аха, онтугабын эмиэ, конечно, тохтуу сатыыбын уонна билигин ити сахарбар инулин ылах заказтаабытым интигибин ылабын. Ааха, инулин, онтугабын иһэммин билин я буду смотреть, как ну, саахарбын миэхэ тутуон наада да. Мин, конечно, диеталаһатын, но ол ону истэхпинэ мин санаабар постоянно хоустук тутуоҕа диэммин эрэнэбин. Оннук. Уонна туох диэхпиний, оннук чэ итинник сыаллаахпын билин саахарбын диэн наада вот это көрүөҕүм бэйэм бэйэбин бэрэбиэккэлэниэм маннык урунааччыбын мин маннык туох ну на листочке записываю вот так саахарбын какой-то момемын тут блин олох эти тутаары гынабын инулин истэхпинэ мин олох четко ясно баччаҕа истим маннык буолар диэмин бэйэбэр анализ оҥоруохтаахпын эмиэ. Наһаа үчүгэй. Онтон дьону хайыахы буоллаҕа. Кэтээн көрүөххүт. Кэтээн көрөбүн аха. Миэхэ олох саахар диэн оннук хуоҕа этэ вот у меня резко повысился этот сахар. Вот это буолан хаалбыт этэ. Ол все удивились. Ага, ну это от стресса иһин буоллаҕа дии, наверное. Ол иһин буоллаҕа мин была билин сахарбын конечно, көрүнэҕэ иһдьэбин измеряю игин уонна туох диэхпиний конечно, Лев очень хороший үчүгэй баар клеточный питание кини баар буоламмын билигин бу туох сэниэлээх олордоҕум дии диибин. Мин урут наар туох иһэр этим били обезболивающий очень иһэр этим. Обезболивающийынан наһаа увлекайся гынар этим мин хэппэ. Били туохтубар билигин мин билин обезболивающий диэн диэн таблетканы биири да испэппин абсолютно. Наһаа үчүгэй. Мин курдук. Урут наар олох наайспын, олох бэйэм аһым курдук аһыыр этим. Ханна эмэтэ барар буоллум, кэлэр буоллум, наайспын сиэппэр уктабын, таххарбар иһэбин, олох туоран наркотик иһэр курдук. Ол иһэн бараммын дьэ барар оҕостон барар этим. Билигин мин сарсыарда киириэхпин аһаатым, бүттэ сылдьабын. Ну, конечно, зарядку сказать я, конечно, ленюсь, честно сказать, иногда делаю, иногда не делаю. Ну вот, и вообще, конечно, үчүгэй, бу туох олох уонна Сардаанабар, конечно, махтанабын любой момент, когда мне это, как к ней всегда обращаюсь, она мне всегда помогает. Онон, уонна те кыргыттарбын биир подругабын, конечно, эти тугиза туохтааммын чэ олох киллэрдим быһанна. Маннык туохтаатым, я ей давала все это пробовать, игин она сөбүлээтэ. Ну, хочу еще, еще кого-то там привлечь, игин. Все, ну, конечно, барыгытар махтанабын, видеочат көрөөччүбүн, уонна всем хорошего, конечно, здоровья и здоровья. Все. Махтанабын, Екатерина, бу прямой тахсан кэпсээбиккэр, онно бэйэҥ результаттаргын үллэстибиккэр Махтаал. Бу маннык хаҥа дьоннуун билсэрбиттэн олуһун үөрэбин. Араас сиртэн миэхэ тахсаллар, сүбэлэтэллэр, онон каждому рада помочь. Билигин Люба Никандрованы ыҥырыам. Манна мин көрдөрө түһүөм сөп, биһи кимнээх бааллара? Поможите. Онно биһиги элбэхпит, Люба кыргыттарын кытары кэллэ, эмиэ билигин үллэстиэҕэ, бэйэтин историятын, хайдах аҕалаабытын кэпсиэҕэ. Тэрэ Люба. Үтүө күннээн, үтүө күннээн, барыгыт Үтүө күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бу Сардаанаҕа махтанабын, манна биһигини ыҥырбытыгар. Уонна манна буоллаҕына биһиги үһүө буолан кэллибит. Миигин кытары бу ыраахтан Бүлүүттэн даже Сахалинка кэллэ уонна мантан буоллаҕына куораттан Валя Жукова кэллэ. Сөп, кинилэри сэтиэҕим. Мин кылгастык этиэхпин баарым, тоҕо этэргин былааны бириэмэбит наһаа кылгас. Так, бу соторутааҕыта биири кэпсиэхпин баҕарабын. Бу сибирскэй технология туһунан сөп. Соторутааҕыта аҕыйах хонуктаата мин 13 саастаах кыыстаахпын. Ол кыыһым буоллаҕына арай оскуолаттан бэҕэһээ үөрэнэн кэллэҕэ дии. Уонна кэлэн баран үрдэрбит сарсыарда да төбөм ыалдьар диир сөп. Бүгүн оскуола үөрэнэ барыахтаахпын төбөм ыалдьар диир. Мин итэҕэйбэппин. Итэҕэйбэтим хайдах эрэ. Онтон киһим төбөм ыалдьар диэтэ. Онтон арай бэрбээкэлээн көрбүтүм кыраадыстанаары гыммыт эбит хайдах эрэ сын слабай. Ол иһин оскуола ыыппатым. Уонна ыыппаккабын сарсыардаттан эмиэ же туох бу туоҕу кедровитин иһиттим уонна ДК-витин радиопротектор уонна булаана иммунеллаах уубутун. Туох курдук систиэмэ курдук эмиэ иһиттим. Онтон киһим арай бастаан кыраадысынан барбыта, онтон былаана температурата түһэн, хасыы күнүгэр киһим олох үчүгэй буолла иһэр. Түүнүн уонна били элбэх испит уутун игин температуратын түһэрэн, олох итиргээн хайаан хасыы күнүгэр уже үчүгэй буолан буоллан хаалла. Онтон ол күн, конечно, онлайн, офлайн үөрэниэхтээх этилэр, ол иһин барбатахха, ол иһин дьиэтигэр син биир олорбута. Но уже биир күнүнэн түргэн баайдык ол туох вирус ылбытын аһарынан кэбистибит. Оскуолаҕа ылан онно оҕолоро тэҥҥэ бииргэ сылдьар үөрэнэр оҕолоро хайаабыттар эбит ини, ыалдьыбыттар ахан эбит. Ол онтон дуу эбэтэр маннык түннүктэр иҥин аһан кээһэллэр иин онно сыстарбыт быһыылаах. Онон бу бүтэһик бу билиҥҥи результат ити кэпсээтим. Сибирская технология эмиэ наһаа үчүгэй түргэн көмөлөһөр эбит. Уонна бу продукциялар баар буолан мин аптека вообще да үрбэтим. Үрбэккэбин ол иммуниябынан уонна бу тугунан ДК-витинынан уонна кедровитинынан оннук таһааран кэстибит. Уонна а так буолан кини дьиҥинэ тугу иһэйдэр ити мармеладка баар дии ону иһэрдэ иһэрдэбин аһаа мин кинини тон били улаатыннарахпын иһин баҕарабын иһин ол иһин витаминин дьиҥинэн иһэр. Вот. Онон кыратык эдьээбит эбии эбэн элбэтэн биэрдэхпитинэ оччоҕуна түргэнник аһаттарыллар эбит, түөрэллэр эбит сөп. Ону кэпсиэхпин бардым. Уонна буоллаҕына бу билигин аҕыйах хонуктаата биһи марафон диэҥҥэ үөрэннибит сөп. Биһи Академия успех вместе наһаа элбэххэ үөрэнэбит. Онно даже бу соцсетигэ үчүгэйдик таххан үлэлииргэ үөрэнэбит, телефону хайдах туттарга, онно телеграмы, Телеграмҥа туохха ВКонтакте уонна Инстаграмҥа хайдах тахары диэн онно төһө үчүгдүк үлэлииргэ уопсайынан наһаа үөрэтэллэр. Онон Академия успех вместе биһиэнэ буолла Академия наһаа элбэҕи үөрэтэр, биһи онтон элбэҕи ыллыбыт, үөрэннибит. Аны туран былаана даже ассыр да күн күммүтүн хайдах саҕалыырбытын кытары үөрэтэллэр сөп. Сарсыарда туран бэйэбитин уһуктааччына, бэйэбитин настройданаммыт, күн бэҕэһээҥҥи күммүтүгэр махтанан, онтон күн бүгүҥҥү күммүтүн үчүгэйдик настройкаланан, хайдах буолуохтааҕын оннук сааһыланан компьютерга короче маннык былаан оҥостунаххына, оччоҕуна ол күнүн наһаа үчүгэй түмүктээх уонна үчүгэй күн буолар. Онтон туох этэй зарядканы эбиһээт оҥоробут, уубутун, аспытын, аһылыкпытын эбиһээт аһыыбыт бөҕө буоллаҕа дии. Ол иһин былаана күҥҥэ биһиги энергиялаахтык, үчүгэй санаалаахтык, үөрэ-көтө күммүт оннук же ааһар. Вот. Мин билигин былаана бу кылгастык оле манан бүттүм. Кими ыҥырыахпын баҕарабын Сахалинканы Бүлүүттэн кэлбит, ыраахтан кэлбит кыыспытын кини биирдэ кылгастык билсиһиннэриэҕэ. Здравствуйте. Мин Копыленко Сахалина Николаевна диэммин. Мин бэйэм Бүлүүттэн сылдьабын. Бэйэм үөрэхпинэн акушеркабын. О эле восемь буоллаҕына июль 15-иһиттэн иһэ сылдьабын. Бэйэм сахарный диабеттаахпын второго типа. Үһүс оҕобун төрөөбүтүм кэнниттэн тахсан кэлбитэ. Сүүстэн таха киилэни үктүү сылдьыбытым, онтон метформин, анааччы эндокринолог ону иһэ диин диэбит курдук. Онтон ото иһин бит туһалаабат иһин онно иһин бит 100 киилэ буолан бараммын сырыттаҕым диэттэн маамам иһэ сылдьар ыныкынан хатаан рекламалаабат буоллаа дьэ. Эдьиийим маамам бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Мин уолум эмэ хаахырдаах эмиэ иһэ сылдьар, эн эмиэ ылаҥҥын боруобалаа туга кэлиэй диэтэҕэ диэн онтон дьэ буоллун иһэн көрүөм диэтим уонна капсуланы үстэ аҥаардаан күҥҥэ биирдэ сарсыарда Наташа иһэн саҕалаатым. Онтон биир ый буолан баран сразу результат уонча киилэни сразу бырахпытым. Онно бэйэм медик быһыытынан сразу анализ син туттараммын бэрэбиэркэлэнэн көрбүтүм. Онтукам отой сразу отой на глазах тупсан уже биэс сылай аҕыс иин буолбута саахарым. Оттон билигин туттардахпына отой чаһыы диэбиккэ диэри түөрт сылай икки иин буолар. Биэс иһинэн сылдьар. Ону бу ковид бириэмэтигэр противовируснай бөҕөтүн иһиэһэбит, үлэлээбиппит. Ынырык элбэх противовируснай испиппит, онтукайбыт дуу или бу ковидпыт дуу быарбытыгар ынырыктык охсубута, алты, аасты анализтарым ынырыктык үрдүү сылдьыбыттара. Сүүсчэкэ буола сырыппыттара үс төгүл үрдээн, онтон эмиэ онтукам эмиэ сразу нуорматыгар түспүтэ. Билигин эмиэ 18 сүрбэ инди ол иһинэн сылдьар. Онон да үчүгэй дии саныыбын, алдьархайын сэниэ биэрэр. Рекомендуйдубун медик быһыытынан, бэйэм уже билэбин на своих результатах анализа диэбит курдук. Онон да үчүгэй оҕолорбор эмиэ кедровитин Иркутскайга бара сылдьаммын ылбытым, иһэрдэммин алдьархайын эмиэ сөбүлээбиттэрэ, сэниэ биэрэр, кырдьык үчүгэй эбит диэннэр сөбүлүүллэр. Эмиэ оруобуна тумуу бириэмэтигэр биэрэммин атын ыалдьыбакка хаалбыттара. Оннук. Онно бүттүм. Биһи Сахалинкалыын Иркутскайга билсибиппит сөп. Сахалина онно олох Апкараттан хаалан бардаҕын дии. Новичок буоллаҕа дии. Онно учуобаатык Иркутскайга баран дьэ биһини кытары бииргэ сылдьан дьэ республикаттан кыргыттарын кытары онно билсистэхпит дии. Онно тынһаа үчүгэйдик онно сылдьан кэлбиппит дии. Вот аха мин минни диэрбин Сахалинка ти Иркутскайга биһини кытта барсан кэлбитэ. Миэхэ буоллаҕына мин тугум партнерум Васильева Света диэн Бүлүүгэ кини мин кинини эдьиийим курдук саныыр аха партнерум бар киниэхэ кини племянницата уонна киниэхэ киирбитэ кини сөп вот ол курдук онтон билигин өссө эһиэхэҕэ мин кэпсэнэриэхпин баарым Валя Жиркованы кини былаана манна эмиэ Бүлүүттэн төрүттээх манна куоракка бар кини туохха үлэлиир ити Ковиднайга ити яротка үлэлиир сөп ковиднайга ону бэйэтин результатыттан кыратык кэпсиэҕэ Дорооболоруҥ, мин улаханнык да Дорооболоруҥ, мин Жиркова Валентина Васильевна диэммин. Так, инфекционнай балыыһа үлэлиибин. Так, а ковидным вообще ыалдьа пока. А так Елеева испитим аан бастаан. Үчүгэй баата мин аан бастаан. Аан бастаан миэхэ Света эппитэ Анисимова Света билииннэрбитэ оннук там клеточное питание бар дии. То оннук атылаһа сылдьан пока. То оннук Оттон дальше эмиэ иһиэм буоллаҕа Аһа, уонна то вообще туох сэниэ буола биэрэр эбит ол иһин ити манна бу туохха ата систаах любо түгэн булаппытчы ол иһин буоллаҕына ону маннык туһалыыр аайы эбит вообще сэниэ биэрэр уонна уһуннук дьаһыйдьаан диэн курдук аһаабакка дьаан үчүгэй Уонна аҕыйах хэттуон киилэтим, онтон билигин буоллаҕына алтуон биэспин. Урут эттээх этим, билигин буоллаҕына арый ырбуппун ээ. Аһа, үчүгэй баҕайы эбит. Вот махтанабын Светаҕа. Уонна тубиһип билиҥҥи буоллаҕына туохха бу Люба киирээри дьон. Success together. Валяҕа махтал, аһаа бэйэтин результатын кэпсээбитигэр. Кини ити ковиднайга үлэлии сылдьар сөп, онно үлэлииргэ наһаа ыарахан. СИС диэн ити туох маннык маскара куттанан бараннар оннук космонавт куттанан бараннар сылдьаллар сөп. Ол онно үлэлииргэ наһаа ыарахан уонна туох сэниэ бөҕөтө барар. Онно кини наһаа сөбүлээн итини биһи продукциябытын ылан аһыыр. Ол иһин үчүгэйдик үлэлиир. Дьэ, сөп. Махтал буоллун Сардаанаҕа биһигини приемнаабыттарыгар. Махтанабын Люба хамаандатыгар уонна Любаҕа бэйэтигэр. Уонна бу билигин миэхэ бэйэм партнерум бу Любовь Семеновна Любовь Гаврильевна Семенова кэлэн олорор. Ону киниэхэ тыл биэрэбин. Кыратык кэпсиэҕэ. Барыгытыгар үтүө күнүнэн Туйааралаах Гульнараҕа привет! Мин 18 сылтан иһэ сылдьабын. Найап ыйтан саҕалаабытым. Племянницам киллэрбитэ миигин. Онтукайым баран хаалаахтаабытыттан улахан ыарыы ыалдьан. Мин буоллаҕына туһаммытым диэммин сүрэҕим олох куһаҕан этэ. Үс кылаапаным мөлтөх этэ. Ону 19 сылга көрдөрбүппүн операцияҕа суруттар. Үрэҕиҥ улаатаары гыммыт диэбиттэрэ. Ону мин чэ бээ диэммин элиэп иһэ сылдьабын ээ диэммин уонна ол кардиологка тиийдэхпинэ иһин биир үс сыл кэтээн көрүөхтэрэ эйигин иһин биир сразу суруйбаттар диэбиттэрэ. Кырдьаҕас киһи буоларым быһыытынан мин алтыан сэттэлээхпин. Онтон балааны арай 21 сылга бардым туох диспансеризация бардым. Онуоха буоллаҕына э бастаан туохха платнайга ырыттым кардиоцентрга. Онтукайым буоллаҕына барыта үчүгэй дии диэтэ. Эс хайдах оннук оччо түргэнник от операцияҕа суруттар диэбиккит дии диэтим. Мин эмиэ онно көрдөрбүтүм ол кардиоцентрга. Ону инньэ диэбиттэрэ 19 сылга онто 21 сылга буоллаҕына. Кэлэн үчүгэйгин диэтилэр. Ону итэҕэйбэтим мин. Ону тиийэммин поликлиникабар диспансеризация бара сылдьаммын мин миигин кардиологка суруйуҥ диэтэ. Ону суруттаран көрөммүн, көрдөрөмнөммүн, ол УЗИ бараммын, онно эмиэ үчүгэй диэтилэр. Биир эрэ кылаапанын кыратык уларыйыылаах диэтилэр. Олох суох буолан хаалбыт диэтилэр. Наар элиэ фиэһэдьэҕин. Наар элиэ фиэһэдьэҕин. Онто ити туйаарым ыраах баран хаалан, Уус Алдаҥҥа тахсан хаалан, аны бу Хардаананы булсаммын дьэ, аны саҥа продукциялары боруобалыы сылдьабын. Онуттан кулгаахпынан куһаҕаннык истэр буолан ити медиктэр буруйдарынан дьиҥэ. Дьүлэй буола сыстым букатын даҕаны. Платнай клиникаҕа отиттаан барбытым, ону поликлиникаҕа толон көрдөөбүппүн толон суох диэбиттэрэ. Букатын ый аҥарын иһигэр толон суох. Ону ыксааммын наһаа ыалдьар буолла, отит диэн абытай дии. Тулуйбаккабын онно бардым, ону буоллаҕына дьонум буоллаҕына кулгаахпар уу куттулар, сиэрэҥ мустубут буолуохтаах диэннэр. Ону суох мин отиттаатым сиэрэ буолбатах диэн. Ону ол курдук вообще таас дьүлэй буолан хааллым аҥар куга. Букатын тугу да истибэппин. Онто поликлиникаҕа иһин биир толон ыламмын ол ый аҥарын кэтээн баран кэллим. Онуоха буолланыттан ол дьэ эмтээтилэр, хата истэр буоллум онтойбунан куһаҕаннык да буоллар истэбин. Истэбин. Ол онтукайбын билигин ол дии саҥа продукцияланан көмөлөһүннэрэн туһаныахпын наһаа баҕарабын. Кулгааҕым тыаһын суох буолуон баҕарабын. Билигин кедровитин ылбытыҥ дии? Кедровитин иһэ сылдьабын. Уонна буоллаҕына туох. Отон онно манна ол бу сыкка сымарга наһаа аллергиялыыр этим уонна. Бугатын. Ити халбаһы атыыланар маҕаһыыныгар киирдэхпинэ бугатын сирэйим барыта кыһыйан, тугум бар этим барыта кыһыйан, күөмэйим олох бүөлэнэн киирэн бараары гынааччы. Онтон билигин баланы ким билэбин буолан баран иһин кыратык кыһыйар буоламмын наһааннык аһара буолбатах. Уже үчүгэй. Даже туох этэ, лук кырбыаларыммын сирэйим барыта кыһыйан киирэн барааччы. Наһаа эрэйдэммитим олох. Хортуоска били күһүҥҥү хортуосканы маннык кыһыйан ыраастыыгын диye. Ол онно кытта аллергиялыыр этим. Иннэ манна дэлби аллергиялыыр этим аны сайын буруо бөҕө буоллаҕына онно кыайан тыыммакка дьэ иэриэ өтөл бөҕө буолар этим. Аны наһаа сииктээх сайын эмиэ эрэй бөҕөнү көрөр этим. Билигин суох кыһаммат буоллум оннуктарга. Олох үчүгэй буоллум. Уонна аҥаар атаҕым буоллана олох тобукпунан кыайан ханна да кирилиэһи да тахсыбат хайаабат да буолбутум наһаа улаханнык ыалдьыбыта. Ол онтукайым эмиэ үчүгэй буолан хаалла билигин оттон кыралаан араската ити кедровитиним тиийэн эмтиир тухайыыр да эмиэ кыралаан ыарытыйар буолан эрэр. Уонна кулгааҕым билигин ото ыалдьар, ону кулгаахпын эмтии сылдьар быһалаах дии саныыбын. Дьонум Туйааралаахха наһаа улахан махтал. Уонна Сардаанаҕа эмиэ. Эйиэхэ махтал. Наһаа туһанным дии саныыбын. Кэлэн кэпсии олороргор. Бэйэтэ кэлэн буол чуобаатык продукциятын кэлэн бэйэтэ ылар миигиттэн оннуттан сакаастыыр. Махтал, Любовь Гаврильевна. Сөп, оннуттан түмүктүүрбүн көҥүллээҥ. Махтанабын бары кыттыбыт дьоммор, партнердарбар уонна бу Люба Никандрова хамаандатыгар кэлэннэр наһаа үчүгэйдик кэпсээтилэр. Уонна бу видеочат нөҥүө кыттыбыт дьоммор. Истэ олорор дьоммутугар махталбын тиэрдэбин сөп. Уонна тугу этиэхпин баҕарабын. Киһи билбэтэ олус элбэх. Ол курдук бастаан Туйаара кэпсииригэр Академия диэн наһаа үчүгэй дойду баар диирэ сөп. Ону мин олох атыннык истэбин буоллаҕа дии. Тугу-тугу кэпсиири, туох академията ол? Хайаабыта буолла дии-диибин бастаан чугаһаабаппын академияҕа. Онтон дьэ регистрация ааһан, киирэн, кыра-кыратык истэн сөп. Бастаан биллэн туран бэйэҥ режимҥэр, былааҥҥар киллэриэххин наада сөп академияны. Баччаҕын уже настройкаланан киириэхтээх буоллаҕын дии. Көтүтэ-көтүтэ истэҕин, онтон киэһэ киэһэ буолан хаалар, утуйан хаалаҕын, ончоҕун сарсыарда көрөҕүн да архивка. Онтон олох кэнники академията суох хатаммат буолан хаалаҕын. Сөп. Тоҕо? Тоҕо диэтэр, күн аайы сонун, саҥа информация кэлэ турар, саҥа продукция уонна да атын араас сонуннар да истэҕин, ону хаама үчүгэй дьон дьон результаттарын истэҕин. Бу Казахстантан, бу Россияттан, бу биһи республикабыт дьонноро уже кытталлара элбээтэ диэн аа үчүгэй буолбатах да. Бэйэлэрэ илэ кэпсииллэрин, бэйэлэрэ тугу туһаммыттарын аһаҕастык кэпсииллэр хаамай күндү дии саныыбын. Сөп академияҕа. Оннуттан Андрей Артурович президеммыт баар тренинг ыытар сөп. Онно бэйэтэ баар уйулҕаны, киһи мышлениетын, дьон сыһыанын, махталлаах буолууну барытын кэпсиир. Наһаа элбэҕи кэпсиир. Ону барыта эйиэхэ этэрин курдук сөп. Бу именно миэхэ холобур этэрин курдук истэбин. Оннук ылыннаххытына эһиэхэ наһаа үчүгэй интэриэһинэй баар буолуо истэргитигэр. Ол иһин ыҥырабын барыгытын академияҕа сотору дьэ маҕаһыыммыт арыллара чугаһаатта. Бу биһи маҕаһыыммытыгар биэс направлениелаах буолар. Эһиги телефоҥҥутугар аптека, ас, топливо, косметология уонна Экодом дии стирка баар буолар оҕолор. Биир телефоҥҥутугар заказ оҥордугут, нэдиэлэннэн баар буолар. Онон олох мүччү тутумаҥ, бара регистрация ааһыҥ, почтаҕытын арынаҥҥыт, ким ыҥырбыт, кимтэн истибит дьоҥҥутуттан информация ылаҥҥыт киириҥ диэхпин баҕарабын. Олох аҕыйах хонук хаалла бу регистрация буолара. Уоннаттан академиябар махтанабын. Туйаарбар наһаа махтанабын. Бу миигин билиһиннэрбитигэр академияны кытары уоннаттан доруобай олорорбор, дьонум, кэргэним үчүгэйдик сылдьалларыгар уоннаттан саҥа дьоннуун билсэрбиттэн махтанабын. Көмө оҥордохпуна махтанабын. Ол көмө оҥордохпуна дьон махталыттан наһаа махтанабын. Онон мин бу сөпкө бэйэбин булуна сылдьарбыттан, баарбыттан, дьоҥҥо үтүө оҥорорбуттан наһаа махтанарбын уонна бүтэрэрбин көҥүллээҥ. Уонна туорпутун көрдөрөҕүт? Уонна бу билигин биһиги Наһаа үчүгэй туортаахпыт! Ура! Төрөөбүт күммүтүнэн эҕэрдэлиэххэ! Да? Помашите. Любовь, Любовь Гавриловна, помашите. Билигин бии чэйдиэхпит, уоннаттан олороммут кэпсэтиэхпит. Чэ, өссө төгүл махтал барыгытыгар уонна манан Биһиэхэ түмүктүүрбүн көҥүллээн. холбоһун! Биһиэхэ холбоһун! Тэ. Ой, завершить видеочат.